إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. طالب العلم. بعثه الله إلى الناس كافة. КхидӀа схьадуьйцу хӀокхо элчанах лаьцна, عليه الصلاة والسلام. بعث الله إلى الناس كافة. Ву элча, عليه الصلاة والسلام, ваийтина сийлахь волчу АллахӀ Дала массарна. ХӀокхо кхидӀа дуьйцур ду дац ца хаьа суна, амма олу аса, хьалха бахкийтина болу пайхамаршна ца делла долу пхи хӀума делла элчанна, عليه الصلاة والسلام. Царах цхьаъ ду, элча, عليه الصلاة والسلام, ваийтина хиларна жинашна а, адамашна а, массарна. КӀайчунна а, Ӏаьржачунна а, Ӏарбочунна а, Ӏарбо воцчунна а, массо а чу заманна а, кхидӀа тӀейогӀуш йолу. وافترض طاعته على جميع الثقلين. Цу кепара Дала тӀедиллина, фард дина, шинненна а, и ийман диллар, муьтӀахь хилар элчанах, عليه الصلاة والسلام. الجن والإنس, аьлча жинашна а, и адамашна а, шинненна тӀедиллина ийман дилла. والدليل قوله تعالى, цуьнан бух хӀун бу аьлча, лекха волчу АллахӀан дош: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Ахьа ала, хӀай Мухьаммад, хӀай нах, баккъалла а хьой ва ма ву АллахӀан пайхамар ваийтина шуна массарна. Массарна. وأكمل الله به الدين. Цу кепара АллахӀ Дала вай элчанца, عليه الصلاة والسلام, дуьзна ислам дин. Хьалха ислам динна цуьнан ахкамаш тӀе а тухуш, тӀера дӀа а дохуш, схьадохуш дара иза. Аьлча цхьа дерг хьарам дора, важа дерг хьанал дора. Масала, яар, малар. Дала, сийлахь волу Дала боху кхидӀа, сийлахь волу Дала хьалха хӀума хьанал дора, хӀума хьанал дора. ХӀокху, масала, хӀокху пайхамара хьанал динарг вукху пайхамаро хьарам дора. Я вуьшта, заманаш хийцалуш йолу дела. Масала, Ӏийса пайхамар боху, عليه السلام: وأحل لكم بعض الذي حرم عليكم. Ша хьанал до шуна цхьадолу хӀума, хьалха шуна хьарам дина хилла долу. Аьлча Ӏийсас, عليه السلام, цу кепара хьанал дина Муса пайхамар волчу хенахь, عليه السلام, хьарам дина хилла долу цхьадолу хӀума. Амма тахана хӀинца и кхин хир дац. Цу кепара АллахӀ Дала элчане, عليه الصلاة والسلام, хьанал динарг кхидӀа хьанал долуш схьа а догӀур ду, эхарт де тӀе кхаччалц. Хьарам динарг хьарам долуш схьа а догӀур ду, эхарт де тӀе кхаччалц. Цу кепара кхин я хьарам дерг хьанал хила, я хьанал дерг хьарам хила, я и шиъ цхьа зиммал хийцаделла хила йиш йолуш дац. Цундела ду, нагахь санна цхьамма Дала яздина, даийтина долу хьукам хуьйций, цхьа хьукам цо хуьйций, цо динарг доккха керстаналла ду, дин чуьра араволу. Я, масала, мила валахь цхьаъ ву, къеда ву и, масала. Я цу къедо, масала, цунна тӀе стаг валийна, хӀума лачкъийна. Гучудели кхелехь цо хӀума лачкъийра. Гучудели кхелехь цо хӀума лачкъийра. ТӀедели цуьнан куьг даккха дезаш. Амма къедо куьг доккхур дац вай, гӀуда тухур ду вай. Я чувуллур ву вай, аьлла, доцца аьлча, куьг даккха дезаш долу хьал тӀе кхаьччехь, куьг даккха деза аьлла ша иштта хьукам дан дезаш доллушехь, амма цо куьг ца доккхуш, цуьнан таӀзир хийци-кх, цуьнан хьад хийци-кх, цо динарг доккха керстаналла ду. Амма къедо динарг жима керстаналла маца хир ду хьуна аьлча, كفر دون الكفر маца хир ду хьуна аьлча, хир ду, масала, къедан тӀевеана ши стаг ву, цхьаьнца ши теш ву, вукхуьнан вац, масала. И шен ши теш воцчо ахча а лой, рашва а лой, кхаъ а лой, олу къеде. И цуьнан и тешаш къобал ма бе шарӀехь. ХӀунда аьлча шарӀехь шен бехкамаш ма бай теший, Ӏакъил хила веза, балигӀ хила веза, тӀаккха, масала, цхьа гина долу хӀума дуьйцуш делахь, цуьнан и ган йиш йолуш долу бӀаьрса хила деза, хаза дезаш хӀума хилахь, хаза деза, иштта кхидӀа доцца аьлча. Амма къедо и теш кега а вой, я шена хаарх тера ша хилла долуш, шера стаг хиларх тера, масала. Цо, хӀан, хьо теш къобал вац шарӀехь, олий, къобал волуш волу теш а къобал ца во цо, цу кепара тӀаккха бакъверг харц во цо, харцверг бакъ во цо, хӀунда аьлча волу теш хьан теш вац, тӀаккха хьо харц хуьлу олий. Аьлча шарӀехь, шарӀ хьукманца и куьйгалла де, цуьнца куьйгалла деш цо стаганна харцо йи. Цигахь иза дин чуьра аравер вац цо и цхьа узадехь. Амма цо шозза, кхузза иштта даиман цуьнах Ӏадат дина, цуьнах болх беш, и зуламаш деш, харц хьукмаш деш вуй, тӀаккха-м иза а хир ву керста. Цаьршинна юкъахь йолу башхо и яра шуна. Нагахь санна къедо хьукман таӀзир хуьйци, куьг доккхур дац вай, я тӀулгаш тухур дац вай, я гӀаж тухур яц вай, гӀуда тухур ду вай. Масала, цӀе кхоьллича гӀаж йогӀу, къаьлкъ мелча гӀаж йогӀу. Амма цо, масала, гӀаж тухур яц вай, гӀуда тухур ду вай. Масала, цхьа чӀогӀа дарж долуш стаг ву-кх иза. Я цхьа чӀогӀа вехаш, нахана вевзаш стаг ву иза. ГӀаж тухур яц вай, гӀаж тухур эхь ду, тӀаккха цундела гӀуда тухур ду вай цунна, масала. Цхьа 10 эзарза, шорта ахча долуш ву аьлла. Цо цунна гӀуда туьйху, эцу къедо динарг ду доккха гартанал дин чуьра араволуш. ХӀунда аьлча Дала къаьлкъ меллехь 40 гӀаж тоха боху. ХӀокхо хьукам хийца. Я Дала цӀе кхоьллинехь, иштта гӀаж тоха боху, хӀокхо хьукам хийца. Дала я зина динехь, хӀокхул гӀаж тоха боху, цо хьукам хийца. Я Дала зуда ялийна волуш гӀаж тохахь, хӀун ду, зуда ялийна волуш зина динехь, тӀулгаш тоха боху, хӀокхо, масала, гӀуда туьйху я чуваьлла. Цо цу кепара АллахӀан хьукам хийца аьлча, цо динарг хӀун ду? АллахӀаца цуьнан Делал къевсина цо. Цо ша ца къевсина боху, шен фиӀлица, шен Ӏамалица гойтуш ду цо. ХӀунда аьлча: «إن الله واحد في ذاته», АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь. «إن الله واحد في حقه», АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь. Аьлча АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь, ша бохучу кепара дина долчу хӀуманах таӀзир дан. Амма хӀокхо АллахӀа иштта де бохуш лаьтташехь, хӀокхо хьукам хийца, цу кепара и стаг керста хила. «وأكمل الله به الدين», цу кепара АллахӀ Дала элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ислам дин дуьза. Сийлахь волу Дала боху цуьнан бух хьабуьйцуш: «والدليل قوله تعالى», цуьнан бух бу сийлахь волчу цу АллахӀ Делан дош: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана ша шуна дуьзна шен дин, боху Дала. И бохург хӀун ду? Дин дуьзна бохург хӀун ду? Хьанал дерг билгалдаьккхи шуна, кхин хьарам дерг билгалдаьккхи шуна. Аьлча цаьршинна тӀетоха, тӀера дӀадаккха дац шуна. Цаьршинна тӀетоха, тӀера дӀадаккха кхин цхьа хӀума дац шуна. Ша хьарам динарг хьанал динарг, ша хьанал динарг хьарам динарг, и шеца Делал къуьйсуш ду шуна бохург ду иза. Ша ву шуна боху Дала. Муха боху метта? «Акмалту». Ша дина боху Дала. Аьлча ша, цо хӀун гойту дуьххьара? АллахӀан шен хьакъ хилар хӀума хьанал дан, хьарам дан. Кхин цхьаллиг цхьанна и хьакъ ца хилар. Цундела хӀун метта «акмална» ца боху Дала. «Акмалту». Тахана ша дуьзна боху. Ша цхьамма дуьзна боху Дала. ХӀокху аятехь, хӀокху дашехь Дала гойтуш ду, ша цхьаъ хилар хӀума хьанал деш верг, хӀума хьарам деш верг. Шен цхьанна бен бакъо ца хилар хӀума хьанал дан я хӀума хьарам дан. Цундела боху Дала: «Акмалту», ша дуьзна. «Лакум», шуна, цо бохург хӀун ду? Ша шуна бохург хӀун ду тӀаккха? Шу ша бохург дан дезаш ду бохург ду иза. Ша хьанал динарг шуна хьанал хила деза шуна. Ша хьарам динарг шуна хьарам хила деза шуна. Шу шен лайш ду шуна боху Дала. ХӀокхо хӀун гойту? «Акмалту лакум» бохург, ша лакхара ву шуна, шу лахара ду шуна. Ша шу Дела ву шуна, шу шен кхоллам бу шуна. Ша шу эла ву шуна, шу шен лайш ду шуна боху Дала. «Динакум», шу дин, ша шуна делла долу шу дин ислам. «Ва атмамту Ӏалайкум ниӀмати», иштта ша шуна шен ниӀмат дуьзна. Билгалдаьккхина Дала вайна диканиг, билгалдаьккхина Дала вайна вониг, билгалбаьккхина Дала вайна шен нийса неӀ. Цу кепара: «Ва радиту лакумул ислама дина». Иштта ша реза хилла боху Дала, ша реза хилла юха боху Дала. «Лакум», шуна, «ал-ислама дина». Ислам и шу дин хилар. Цо хӀун гойту аьлча, милла валахь ислам динехь хилча бен, АллахӀ цунна реза ца хилар. Милла валахь ислам динехь хилча бен, и нийса некъа тӀехь ца хилар. Муьлхха кхин дин ша дерриге харц ду. Жуьгтийн дин харц ду. ЖӀарий дин харц ду, массо а дин харц ду, цхьа ислам дин бен дац бакъ. Аьлча, ислам динехь хилча бен воьдуш вац стаг ялсамане, я жин. والدليل على موته صلى الله عليه وسلم. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина хилар, аьлча и лийр волуш хилар, иза адам хилар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, адам ду. Юуш хилла иза, молуш хилла иза. Хьалха керстанаха муха олура: «وما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق». ХӀара хӀун пайхамар ву, боху цара. Базаршкахула волавелла лела хӀара, йохкар-эцар еш. Яа, мала молу кхо. Аьлча юуш вала, молуш вала. Массо а пайхамарш, уьш адамийн санна лаамаш болуш хилла. Аьлча яа юу цара, мала молу цара, наб йо цара, са дакъа кӀадло уьш, лаза бо уьш, цӀий долу церан. Дуьнен чу бевлла бу уьш, дуьнен чуьра дӀабоьлхуш бу уьш. Ша берриге адамийн тӀаьхье ю уьш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела Дала боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنك ميت وإنهم ميتون». Баккъалла хьо лийр волуш ма ву. Аьлча хьо лийр волуш ма ву, хьайн хан тӀе ма кхаьччина. Хьайн ненан кийрахь волчу хенахь хьуна тоьхна хан ма яра, хьо хӀоккхул вехар ву. Юха хӀокху меттехь лийр ву аьлла. Уьш ша ма бу лийр болуш. Аьлча шух цхьаллиг цхьаъ вац дийна вуьсур волуш. Хьо пайхамар вара аьлла, хьо ца леш вуьсур волуш вац хьуна. «ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون». Юха шу баккъалла а эхарт дийнахь шайн Далла хьалха къийсалур долуш ма ду. «والناس إذا ماتوا يبعثون». Нах эхарт дийнахь шаьш беллача ша берриге а схьагулбийр болуш бу. «ولا تحزن عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المجرمين إلى جهنم وردا ونسوق المجرمين إلى جهنم يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا». Ийман диллина болу наха кхаъ боккхуш схьабалор бу ша эхарт дийнахь, амма керста нах хьогах болуш схьабалор бу ша эхарт дийнахь, боху Дала. Цу кепара Дала ша долу адам гӀаттор долуш ду схьа а далош эхарт дийнахь барт хаттархьама. Дала боху кхидӀа: «والدليل قوله تعالى: منها خلقناكم». Цу латтах кхоьллина ду ша шу. «وفيها نعيدكم». Цу латтан чохь юхане хьала а гӀиттор ду ша шу. И муха хир ду аьлча, хӀара дуьне ша дерриге доьхна дӀадер ду. Маликаша схьа а даьхкина, хӀора адаме шен хӀу ду кӀан буьртигал. И хӀуш маликаш схьа а лахьийна, кхечу латтана тӀе дӀатосур ду кӀа санна, кӀа муха тосу иштта. Юха цу латтана тӀехь я 40 дийнахь, я 40 шарахь. Цу шиннах цхьаъ суна дицделла, муьлхарг дара иза. Я 40 шарахь, я 40 дийнахь догӀур долуш догӀа ду. ТӀаккха и догӀа сецча, хуталш санна хьаладолуш долу кӀа дуй, и санна, хьаьжкӀа санна я, масала. ДогӀмаш хьаладевр долуш ду, хӀора дегӀа 73 долла а долуш. Я кхечанхьа 33 аьлла, валлаху аӀлам. Доцца аьлча, уьш лекха хир болуш бу, я 35 метр. Уьш лекха хир болуш бу, тӀаккха синош дӀа а хецна, синош царна чу девр ду. ТӀаккха адамаш дийна хир ду. Амма уьш берзина хир бу, церан бала хир бац вовшех. ХӀунда аьлча хӀоран бала ша мича кхочур вара те бохуш, шега хоттун болу бартан бу бала. Ша берриге берзина хир болуш бу, уггар хьалха шена тӀе духар духун верг иза ИбрахӀим-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. «وفيها نعيدكم», юха цу латтах шу хьала а гӀиттор ду. «ومنها نخرجكم», юха цу латтах шу хьала а дохур ду. «تارة أخرى», юха шозлагӀа. «وقوله تعالى», иштта Дала кхечанхьа боху: «والله أنبتكم من الأرض نباتا». Цу АллахӀ Дала шу хьал ма довлийтира цу латтах. «ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا». Юха цу латтах юха а хьала догӀур ма ду шу, шаьш хьалдахарца. Аьлча, юха дендийр ду шу деллачул тӀаьхьа. «وبعد البعث محاسبون ومجزيون بأعمالهم». Юха нах хьалагӀиттинчул тӀаьхьа, вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала хьесап дийр долуш ду церан, бекхам бийр болуш бу царна, цара йина йолчу Ӏамалан. «والدليل قوله تعالى», бух дина АллахӀан дош ду лекха волчу ша: «ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى». Вон Ӏамал йина болчу нахана царна Ӏазабаца бекхам беш, ийман диллина болу дика Ӏамал йичарна дикачу агӀор бекхам беш, дӀадерзор ду ша боху Дала эхарт дийнахь нах хьалагӀиттинчул тӀаьхьа. ومن كذب بالبعث كفر. Мила валахь а эхарт дийнахь хьалагӀаттор бац аьлла тешаш, мила валахь а эхарт дийнахь хьалагӀаттор бац аьлла хеташ верг, эхарт дийнахь хьалагӀаттор бу аьлла тешаш воцург, иза ву керст. Вуьш цо ша Делах тешаш бахахь а. والدليل قوله تعالى, цуьнан дош ду, лекха волчу АллахӀан дош, цуьнан бух бу лекха волчу АллахӀан дош: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Моьттуш бара, хеташ бара керстанал динарш шаьш эхарт дийнахь хьалагӀиттор бац. قل بلى, ахьа алахь, дера гӀиттор бу. وربي, сан Дела вара, алахь цаьрга. لتبعثن, гӀиттор ма ду шу эхарт дийнахь хьала, ثم لتنبؤن, юханехь шуна дуьйцур ма ду, шеко йоцуш, بما عملتم, аша мел йина йолу Ӏамал. وذلك على الله يسير, иза АллахӀана атта ма ду. Аьлча шу хьалагӀитто АллахӀана хӀумма доцу хӀума ду шуна, цхьа а хала хӀума дац шуна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.